Osoro akoranga oke tiga ndabo osoro ya buna bwagatebirie ng'a Raila nebarimo ndi bwaonchogete ogateba ng'a nere king bono tiga ngotebi iga my brother for us tobwate 1000% respect gochia ase omogaka Raila ntobwati issue nere what now togoteba nyakundi ominto neke Noroche engaki eria omwana ekero aikire, akinire, ochiire igoro okorire, ochiire esukuru osomire, onyorire agakola agacollege yaye, ochiire MTC gose okorire obwalimu bwaye, oikire onyorire agasi agacertificate ochire ka, bono omomura natagete konyuoma. Ngaki nere goika omwana oria agotebia omoibori ng'a daddy, gaki ng'a ribaga, na inche nteme ekiagera bono oroche nainche goicha ng'anche gotwara efamiri yane. Ase twaikire omogaka Raila agere simple tokomotebia omogaka gwakorire egasi gwabwatire ense eye kwayebogoirie ebinde ebiya bikaba ebinde ebibe bikaba lakini ntogosigete kianda gia ikomi. Bono ogo twacha gosang gosangama ng'a sokoro gaki otagotobwata okoboko otosike gochia abwo motwe naye. Gose gokonyora edecision eywo twamekire tekogogeti aye tonya gotokwana bobe. Ekiagera tokomanyereria omaene akamoisia iga agoteba ngochia konyuoma kare, nabo oranyore kanyuomire naende gachakire efamiri. Bono ng'aki ogokora abana baria ba igoro? Eh, bono noo tore abwo, na intwe bono toikire esaiso ogoteba ng'a tiga totebe tonyuome. Ekiagera omomura omonene iga arwete central, onyuomire kabere, nyakundi, enyomba ya kabere ni nomoruya. Omoruya iga akogenda, gachia konegotiate konyuoma bare babere. Enyomba ya gato mbokamba moina, bokamba twatebire omogaka oyo ntomwanchete Kalonzo, we are ready gokora egasi nere, tokonyora abaka abakenya bamwanchire, etokomobwatisia. Lakini tokonyora obokong'u mboro aye nyakundi, tata omomura number four nintwe gaki, tiga toegwe echance naintwe gose ntorikabe.